nong no ayam. Oke. Nah, yang kita pakai kan? Nunggu. Bibek, hai. Tini sini bisingo. Koroksa buku paisok pajak norok ni bagai belai ke katungman ni kok engi mano Joseph Sari kaham. Seng sini buku okra sabo they busuk resourceful seng kenalayana. Bibek belai ke hambai for being the first viewer of my live video. Hengke sini bisingo sini buku okra bongka Shanti Bala Jamatia. Bo 2000 busuk nisim busuk jora tongomo 19 isimi almost 2007 jora bo Uttar Pradesh UP Chhattisgarh tongmani hengke arono bo sigla soka arono bini porasuna khainai aboni sathe bo music o MA khaika Hindustani classical aboni yaglo Tripura phaika kaija kha borja kha hengke bini surok bini music rok bebak berma buti ro nang thamaikia hengke maitung muitu bising hawi thamaikia amai khlainai bo bisi kebangma almost 10-13 years bo music ni jogot by chali tongmani phiaba tini technology advance mani yagulo kebangma bini friend circle ni bisingo bini colleagues rok borok ni agini resamung kesamno kisah rohordi hanjama bai botini paisok paikya hengke seng bini resamung tini seng kenalayana tabok ang norok ni message rok asal reply khaimang lako ang just bini short intro ridongo hengke sini madam actually bo belake capable bo Indian classical Hindustani classical bo phurungi mano bo ajago MA khlaijak hengke sini bisingo Tiprawo omo hai capable borok actually senu gya hengke seng angke koimani sini madam no bo buskang ni phainai salrogo phurungnani chengthung jate sini kebangma sikla eba tiprasa dofani joto borok serengi manthung tei Indian classical no kaham ke soi ke serengi manthung hengke 2019 ya sorry 1990 se tajingang 2019 ni chai jaka 1990 isimi 2007 jora botongmani hengke sini madam tini bo tangsa resap nai abon yagulo sente kisa misa kokro salayana norok nai tongdi hengke bo resap nai kaisa velai ke purely Indian classical resap mung abo Hindi bai nong nai tang male bo bini saksang ni bagi ya kaisa order eba kaisa demand sok pemem bagi bo resap nai ayang rohonai hai ni bagi se cek coba halo nang korang ke kana oke
Norok ke boba mota mo wansa surhai eba sur khana to kya gan kazam hai ni wansu ki tong khana actually obo sana thake mo purely Indian classical hai ni bagai classical serengnai rok borok ke saimanai o jinis tamo tai borok no saimanai obon ni value tamo angke
Resamung serna musungnaय rok saregama serna musungnaय rok eba Indian classical no serna musungnaय rok norok ni bagoi tumung no sini madam bo bini samung humung rok motamuti relax khlainai bo tumung no center omohai saregama serjanai center jodi bo khulu gangke sini borok belai ke lap manai norok dong ni comment section no norok comment ready norok resamung no hamjanai rok norok ni chubachu eba norok ni comment eba norok ni khaba saramung tumung bo nukha hangke khnaka hangke bo bini bekhao phan manainai bo bini career no bo buskango tlanginai bo buskango agugim mano hangke belai ke hambai norok nai tongman bagui hangke buskang ni sal rogo boni resamung rok tebo phainai hangke norok nongni khani musungma eba comments sadi norok bahai engjak bo tumung no music school rok basically Indian classical no tuinai khuluk hangke norok bahai engjak no jata jajak bai dong tam malai sini kwbangma singer rok rojabo thingno kintu borok kunu srwngjak ya tei sibo sia tamo raga saga ba tamo tal sal amturok sia hingke tumung no khorsasuk sinai nuknai sung hangke sung rojabui tongnai rok bo tei rojabia rok bo sung kam ke srengni mano belai ke hambai khoroksa borok ka can you sing nuklaya haninai Vivek nono belai ke hambai tamke tabuk actually ang rojabnan bagi live phaimani ya Jepur studio borok phaio Jepur borok ang wansugo je borok potential eba borok norni bagai sini joton bagai kaisa khaba samung eba a kind of entertainment enggan ni wansuga afrono phaio live hangke asik no sawo yang tini live video no muthai nong no belai ke hambai belai acha Joseph ang belai hamjago rojamung bera Joseph belai ke hambai rojamung actually nang simi ana jotono hamjakna tamale rojamung kha bebak jorao no sungno phanro dukhon jorao sungno methebo tongthongma jorao sungno tebo tongthoro hingke omai khlainai kwbangma jorao sungno rojamung rok chubao haini bagui sung tini live asuk jorok tini muthaksinai ang o video no post khainai norok live session ni yagulobo norok o video naimanai hingke norok ni comment rok norok remind nai jotono belai ke hambai.